Maríomh, go léir. Nuair a iarracht orm Cathaoirlach dhéanamh ar an sesiún seo ní a bhiste go mbeidh in san seomra is mó atá úsáid an seo anmh ach a réanos, nadidir faoi Jane. Agus Bhéal, sin é freisin. A réanos, seo Jenny go iar an seo ó scoil Garabháin ó cúnta é Port Láirge, agus tá sí chun ceardlann a thuairt an seo, agus in san ceardlann tá sí chun ceiliúradh a dhéanamh ar an dea-chleachtais atá bhfeidhm le Teanga ó Bhéal, a chur chun cinn sa suíomh na bhfuil an Luath-Thumoideachas Iomlán é bhfeidhm in éon scoil. Ábhartha an na bunrangana is mó atá gceist an seo, agus déantar for a Luath-Thumoideachas Iomlán a haanand agus chur síos ar ceart curriculum na Luath-óige Aistear-Síolta i Gartlann fracticiúil, agus mar a ecantíomhtá an taspántas Tharbheith ildeite a cé an seo. Túair mé ar lár deit inis Jane, agus beidh ceisna a gcain ag an deire má tá siad ar fáil. Gurf míle mágad a Chris Cháirte is mise Jen Uí Dhuibhir agus múnam is scoil Garabháin, is scoil An Ghaeilge í Nún Garabháin, agus is ascoilteach na ringe mé so beag armh túnáil isteach in iscotí an canúnt písín. Tar mé cóhéics ar dúis ach in áíre há mé chun raibh mé tríd conas go múntar Aistear ar an Uair Chomhtháite fáilme sa scoil An Ghaeilge nó Gaeltachta i rang na níán, agus beag sé anna fracticiúil, beag sé céimnithe agus hasúlagam go méid sé cabhrach agus hasúlagam go méid ceisna goibh má ceistir bethe goibh an deire gur féidir am iad a reagart. Tá amach. Mar sin an Uair Chomhtháite Shúgartha nó Aistear mar a gléimí déir agus na dea-chleachtais leis an nGaeilge chur chun ceann sa suíomh na bhfuil an Luath-Thumoideachas Iomlán i bhfeidhm. So an chiad rud is tócha tása goin go léir mar bhúntóirí agus go háir mar bhúntóirí na níán go míimiid ag déanamh tíocht agus drámaíocht agus ar chur an Teanga siar in á rangan an tamar fad trí bhó an túgartha. Agus mar sin bíimiid bíon an súgra ar siúl i rihan lé ar fad. Agus an sin taobh sé den lá an san bíon an Uair Chomhtháite Shúgartha nuair a bhí na páistí ar na stiúra ar an bhfeidhm. So díreach an cúlra agus an cóhéics réáil mé mar éas go hór Aistear agus cha mé 5 bliain ag obair le múntóirí a chur Aistear i bhfeidhm ina gcuid scoileanna le anad na múntóirí Port Láirge agus le déanaí bhain mé cé maistruach san adachas An Ghaeilge agus Gaeltachta amach agus bhí marthachtas bunathe ar bhó an túgartha agus an fálam sna níáin. Agus sa scoil going seo just pictúras dócha den suíomh Idirlín agus déanamid anna chuid chumarsáide le tuismóirí mar thosa going darnú ní stopan an álam nuair a héana na páistí amach. Lenan an fálam agus lenan an chuiling les mód an scoil agus tá sé anna háachta amach cumarsáid slán túl agus éfachta go le tuismóirí agus an pobl les mód an scoil. So díreach mar chuid den taide a dhéon mé bhí mé gobar le scoil Gaeltachta agus gá scoil An Ghaeilge agus bhí mar ag in Uca cad iad na dea-chleachtais a bhí ann chun an Ghaeilge chur chun ceann agus chun an súgra chur chun ceann agus chun fás an scuideoch go fás agus forbert ar an scoil agus ar an Teanga leis stigde. Agus seo híad na téamaí móra a tháinig as agus cín túin san lár an son an LTI. Seo hí an Luath-Thumoideachas Iomlán agus míóid mé is sin a gceann númant agus Tógan dína bríd a frúil ón Luath-Thumoideachas Iomlán is ócha i reinscoilne bíon gailing ar siúl suas go dtí leis lí tríd ní an bhóra agus an santas nítar ar an méarla, beidir go darlíonn sé ag deireadh ní an bheoga, breithin sé ó scoil go scoil agus is ócha sa trí scoil ina raibh mé ina raibh an taidir siúl hí an dea-chleachtais go raibh an Luath-Thumoideachas Iomlán ar siúlacha ar feadh cháil líon Iomlán agus chuir siar múna na béarla go dtí rang héan. Agus cén tú an son FGL forbert garmiú leúnach, bhí sé sin mar ceanháin na dea-chleachtais chomá agus idóíocht darnú mó an túgartha.
I nGaeilge scoil na lán Ghaeilge agus Gaeltachta bhí bó an túgartha siúl I rihan lei. So an Luath-Thumoideachas Iomlán. Is sé an Luath-Thumoideachas Iomlán ná Thumoideachas sa sprug hanga agus gan tús a chur le tagasc na mórhanga go dtí an tríú nó an ceathrú bliain sa bhanscoil. Now, há sé seo sais cansbóideach báiltaí is scoileanna béidir go mííon fánar bhúntóirí tas nó léthóireach bhéarla nó béidir bhfuil fánar hisismóirí nílis gom ach fuair in san taide gur dea-chleachtais gan tas nó go dtí an tríú bbliain a laid. So an Luath-Thumoideachas Iomlán an taide TF2022 an son, tá sé aitheanta go idirnáisiúnta ag Swain agus Lecin agus Commons mar dea-chleachtais leis an dea-listearthacht a chathú. Agus cnic sibh an son bhí mar a fich bhí templéide céimiálar an bhí templéide faoin séir scoinóireacht agus bhí samplaí Bhéal agus sa scoilín chomá agus is tócha testíóin go léir gomach na páistí siúlamach I rang sé cócomasach sa Bhéal agus sa Ghaeilge chócéim go méidís gomach an dea-listearthacht a cá. Agus teictar go bhfuil sé riachtanach go mhainfidh an fála mór an táirseach Teanga amach, solid as nítar ascar scileanna. Nís an táirseach Teanga más bhaoiníonn tú leanmhóg, agus tosníonn tú caint le leanmhóg, agus dúis bíonn tú rá focail nó gó, agus an son dearn an leanmh baba nó mama nó péad an son bíon nachanna cá, agus tógann sé rábhlíonn béidir go dtí go mbíonn Ábhartha ag an leanmh. Well, tógann sé rábhlíonn a laid don fáiste an Teanga a álam agus a bheithinúil I a labhairt, le táirseach Teanga I gceist. Agus úsáideann an páiste ní an mór a scileanna teangacha fad san idir go bháil, solar frisin siad na scileanna bonúsacha chumarsáide idir fearsanta sa sprug Teanga. Now, tá dúshlán roing mar bhúntar ní an go háirithe ní an bheoga, mar ní an rud nach féidir ní féidir muna bhfuil an Teanga ag an báiste ní féidir lo I a labhairt. Agus tógann tarangóigh an páiste a gcuid teangacha fad. Agus mar sin más béir le Teanga an tí, si an bhéarla le roigh an páiste. Agus nuair a bhíonn séirimmert siúl, nó nuair a bhíonn an Uair Chomhtháite siúl, sé sin an sugra pe ann den lá, bíon béarla siúl. Agus bí míad ana bhí campórdach lei sin mar bhúntóirí. Agus go háirithe má bhíonn Aistear an sugra siúl, agus siúlan an príomh-idirsteach a dheomranga, agus tá siad ag leabhart as béarla adracéile agus bíonn rá an bhfuil éon rud a álam a chansá nílis go má bhfuil an rud ceartar siúl, cat míálar más is scoil Gaeltachta háú, agus tá páistí le Ghaeilge ó bhaile, agus tá siad tá páistí caint béarla lo, an bhfuil sé seo ceart, an bhfuil sé cór, so ana chud ceisna agus níl sé an dúin ná dúchláin. So tá mé chun raim mé tríd cad iad na rudaí a bhí a bhfeidhm sna scoilna bhfuil na dea-chleachtais siúl, agus conas gur féidir leatsa béidir go bhéiciigh tú seo agus go mhainfidh tú trí leis. Now, níor tharla sé seo tharíthe, tá Aistear tá an Uair Chomhtháite a dhéanamh gomsa a theomra le haimpil 9 mbliana, agus tá ana chuid tréáil agus forbert garmiúil genta a gom héin. So tosníonn tú ag puinte áirithe ach mí nóig mé sin. So Aistear, béidir go bhfuil an leabhar seo, béidir go bhfuil a leabhar seo feice goibhnú, béidir go bhfuil sé feice goibh ar líne, agus tá sé genta go háling, agus tá sé NES, agus tá téimi istí gabhain, agus tá Principal istí gabhain, agus tá sé meálar forbert Iomlán an fáiste, agus tá sa going go hára mar bhúntar ní an, go míonn sé sin mar spruc a gud gohfuil tú a forbert scileanna Teanga, há tú a forbert Fallán agus leis, há tú a forbert chumarsáide, smaointóireacht agus mar sin de. Agus ana chuid is na Principal agus na téimi in Aistear tá siad sa i curriculum na bonscoile chomá. So ní rud eile a hála déanamh. So is crat curriculum Aistear agus tá ana chuid is na téimi agus na Principal istí i curriculum na scoile chomá. Curriculum Teanga na bonscoile. So
tá sé seo ar fáil ar líne, tá cópte ngach scoil, agus in san curriculum, cíimiid ha méid díú inniuver hanga ó Bhéal, cíimiid go bhfuil pointí áirithe agus céimena ára agus testíonús go roiig an fáiste ar fhrós agus faoi dhearú anga sé go mbeidh siad cumasach agus inúil agus go mbeidh siad cleachtathe agus délitirthacht comá. So fécha míid ar hanga ó Bhéal agus in san gné seo tá mé fécha ar chumarsáide. Ná ránig mé an é seo gnásanna sóisialta agus feasacht ar roioine eile go randomach tá sa goibh go bhfuil céim ann agus céime héan an son go scéal cach mé léamh. Ní ná hóisireacha agus ní ná hínseiriacha trí ispéras chuí fálamha spríúla ba ceart go mecht na páistí in ann. Mar bhúntóirí, bíimiid ag sprí agus bíimiid ag gatíocht agus bíon popéidí a going agus bíon cluichí a going agus bíon bingo a going agus bíon drámaíocht a going agus bíon an sprí agus an súgra ar siúla going agus sin ag múna. Fáda mín páistí tríd an sprí. Agus tá sé mar spróch i curriculum Teanga na bunscoile go méid an 6 mó ódíocht ar siúl a going istigh in ar seamraí. Agus an son sampla eile Teanga ó Bhéal há tú díú ar Hickson an sá a ríist just ránig mé stór focail go randomach agus déir sé ling trí fálam chuí ispéras sprí a ríist. Agus a ríist fisrú agus úsáid cían tú an son ó bhar héan go dtíobhar dóiog an sprócanna sin agus tána céimena ar fad leistigde tá sé seo ar fáil ar líne agus seo an jobbathá going agus é dhéanamh go spríúil. So is tóca go mín ispéris chuí fálamha spríúla ar siúla goinge an tamar fád ar rihan lé agus taobhistigh den lán san há cuid den lá agus sin an uair chomhtháite Shúgartha. Ná gléimiid Aistear ar beidir go bhfuil áit Aistear agat nó beidir go nhéanann tú Aistear ar feadh beidir trí bháltas a tachtain ach de réir an curriculum Aistear tá sé gceist go méfá ag dul é dró an uair chomhtháite ar feadh uairclaigh chuig glas a tachtain. Ach rís is ag dul é dró san. Muna bhfuil sé ar siúl beidir go dos nóid tú ag pointe áirithe. Agus mí nóid mé conas cin dhéanamh é sin. So, tá ar lína ríist má héan tú ar teacherinduction.ie tá templateí planála ann chun cabhrúling. Agus ní do bhúntóirí nua cáilethe é seo ach tá sé mar cabhar doinge de bhúntóirí thar an bhód le mé sé an bhód níos mór ná 5 bliain is fithe agus fós úsáidm templateí planála agus tá siad ana cabhrach agus tróiríonn siad mé agus tá sé anathe léir an bhfuil ag éirílam nó nach bhfuil ag éirílam sa teasc. So an son cían tú go bhfuil ceantar súgra agus tá beidir go ngeannig tú plan de cadíad na hachfaí háid tastáil agus mar sin de. So jeanan tú plan agus bíonn sé buna ar topic. So ránig mé sé topic na seachtainna thsúla goinge sa scoil agus tá green grafna ghlachméine ná an trá. So ráníonn tú topic agus mar an séar feadh caiiciise. So nuair dhéanann tú plan, tá sé ann ar feadh caiiciise agus bíonn forbert ar an blan sin nuair hen tú aráig. Tá sé ana háchtach nuair Teanga á bhúna go múnann tú an Teanga go folasach. Tá sé sin ana háchtach go mbíonn tú ann gachmaidin i chur siar an Teanga, an mó díreach, mó sreathe, mó na ráite. Tá tú ag úsáid ana chuid stratéisi chun an Teanga bhúna, drámaíocht, an ceol, ranta, ráulóga, dáanta, sprí, agus cín tú san taispántas is féile féchant iníog ábhar concréteach. Tá tú féchant ar cad é seo cúrán, paire cúrán, cad é seo spád, an sa cad éon difríocht idir spáid agus slúasid. So tá tú ag múna Teanga agus tá tú ag lehanú agus chur leis agus a forbert Teanga in sna ceachtainna
disgréadacha. Agus an sin tiúcaigh an teanga le lein an súgra. So seo an 6 pleanála dhéanamse, an spirogram a gléontuair seo, agus de gnách múnam go cóthátach. Mar sin roníam téama agus nó topic, agus déanam an pleanáil thar an curriculum, onas go bhfuil mé cinnte I ngach ábhar den curriculum gur ceacht teanga é, agus go bhfuil forbairt ag tacht ábhar an teanga an tacht an son nó an caiicí son. So má féchan tú an trá an son, gur gailing múnig tú an teanga, ach ó hús nuair hagan na páistí isteach, beidir go dos nóid tú fiú le banistíocht ranga. Agus beidir go meid na páistí in grúpaí a gut, nadidir an féile bheith seo a dhéiscint, agus beag an grúpa na Caisleán ganibh, agus beag na Portáin in grúpa eile, agus beidir go meid an Femming sin grúpa eile, agus fiú ó héh banistíocht ranga is féidir let chlár a chur in áirde agus má spruca gut mar hampla, má hatú a díirú go leróid na páistí in Ábhartha Iomlána, nó má hatú a díirú íri go meid na páistí ag bantúsádas na scoil na aisteachta, agus beidir go meid tú ag brunna na pictúrí seo, agus an son má úsáidan siad má frisin siad an dá sprocioid siad Portáin mór, ach má úsáid siad ceann amháin, siad Portáin beag, agus ag deir an le córóig siad beidir bhfuil luach gáfuointe an pictúr mór agus luach puinte amháin an pictúr beag, agus an son caithfidh siad ó go héan dó trí caithfidh siad simú an son agus hatú féchant luach rud a beidir go meid tú ag bantúsádas airigad an son nuair bheith siad ag immert beidir go siúpa trá cá nuair a dhéigint, agus hatú tosnú luach nar smíonn tú bheann airigad gá cent nó cent amháin. So cho luas go dagan na páistí isteach, Pésáis taispáanta sa hágat a cheamra, há sé táachta go meach an printa ann, go meach sé feicálaach, go meach an topic le feiscint, há sé go húntaach rudaí a dhearra PowerPoint agus bíonn si dán agus is achfing úntaige, ach is tócha caiithú scaffail a chur fáildas na páistí scaffailtanga agus an printa bheith feicálaach istí seamaranga, agus cá mé bheith meánta uanta tagamisteach, agus derm cadach éon plenaríis ó fécham heimpla an tomra agus láthach bím díirithe mar bhúntóir. Tá bíon plena gom darnú ach bhfuil is a gut, nuair hatú go nóach agus tagan gléach go háinisteach agus hatú chuúlgus clós agus dag tú de lón Somála agus tagan tú isteach sa seamaranga dúirt mé ó tá mé sa zónis ó an trá seo cad a thsúla going. So ó hih pleanála de tá sé a bhd níos fosa bheith ag múna go cóthátach. So beidir in OSPS, beidir go ndeanna tú bíomh sábháilta agus tá istí an tá ceachtainna de sábháilteach tuisce, agus chuirigh tú sin isteach de scéim, agus an son an chlár bí sábháilta an son. Póstéir agam nadidir bhfuil sé. Tá bhfuil sé pictúr chunéigint in éidir snábha, cad iad na bail corp gur féidir leat a dhéiscint, cad iad na bail corp nach féidir leat a dhéiscint, hatú a tart teanga dóibh, so i gcónaí hatú ag leithanú agus a forbairt an teanga tríd na hábhar fad. Agus tá sé tanmhach, is tusa dear a thóir de ceachtainna stigad a cheamra, ní gád at bheith ag clí le péród a dearn an leabhar, roníonn tusa an topic, is tusa an sainolí is stigad a cheamra, agus tá achfainní go leor ann mar is léir ó bhaidan agus go háir le lein na pandéma chur Ghaeilgeachas agus cá anna chuid ar fáil, agus tá anna chuid leabhar ar fáil ar lína agus achfainní. So seo ceacht samplach agus dar nó sola míon na páistí ag immert agus tá go léir conas teanga bhuana bíon tréimh se réamh-chumarsáide, bíon tréimh se chumarsáide agus tréimh se iar-chumarsáide. Agus tharlíonn an tréimh se iar-chumarsáide in áíire le lein an Uair Chomhtháite Shúgartha seo ina mefar agsúil go méid na páistí ag bantúsádas an teanga agus beag sé tanmhach agus beag siad ag sprí.
So tos nóid tú, beidir tos nóid tú leis scéal, beidir go dair tú mata focail dóibh, há tú rá cad é seo colas náfa, cad é seo, bogéid, cad é an tú le bogéid. Ach fiú tá anna chuid, beg anna chuid den Teanga, cá má bhóníonn tú do chóras banistíoch de ranga an téma, cosú le grúpa na Bartán, grúpa na Bhéal, grúpa mar sin de, bíon an Teanga có lárach. Istig in san tá uirlisí le haig pleanála agus olbhú agus úsáid míad ilomad stratéisi. Cáthara rangan in ínáin. Bíon an drámíocht, bíon an ceol, bíon gachsáid stratéisi úsáid going, agus bíon stratéisi agus tá míad trínáilta chuig comá, agus tá sé anathach don bhela mór, go gurthaigh tú go úsáid míad na mar bhúntóirí stratéisi agsúla mar tá gach bhela mór agsúl. Agus an fála mór álamóig nuair a chéann siad rud éigent, beidir go bhfuil fála mór eile álamín nuair a chloisigh siad rud éigent, beidir go bhfuil fála mór agus nabh uair leabhar, beidir go bhfuil faiban a nabh uair leabhar acu agus fála móig siad nuair a siad ag déanamh rud éigent. So úsáid míad ilomad stratéisi agus tá siad seo ar fáil. Is tú i mbun pleanála ins na rangana na ceachtainna díosgréadacha Teanga. So Anna haimplí, like tá PowerPoint an sahagam agus seo díreach sampla den sais rud a úsáidem I mo cheamara ranga féin agus tá taispáintas an sondas na sais rudaí a bhecha gom I mo cheamara bon hair an topic agus bíonn sé Anna haimplí ag chur an Teanga siar. So beidir go dair tú mata focail das na páistí agus pota cré agus deirigh tú an féidir le dúchta roite a bhún lú, an féidir le blach gréine, las na gréine I dhéanamh leis an gré ar cad é seo beidir gur ngeannig siad spéaclí gréine, beidir gur ngeannig siad iirecht na spéaclí gréine chortha, beidh siad ag anúcha, tá siad ag fálam, tá sprí ar siúl agus tá sé gceist go bhfuil tú ag irí tacht ar gach ile ála mór agus go méid an Teanga ag gach ile ála mór, fála mór. So, lá bra, seo díreach sampla den sais rud a bheith a gom istí go mo cheamara, ní héon rud mór é sin bogéid, cad é sin spád, ceisleán ganamh, ag rithir an drá, ag lapadáil ó an chalín ag snáb, ag irthaí, an bhfuil sí faoinisce, bhfuil sí an féidir leat snáb, is féidir am snáb, hatú á gomasú agus a tart Iomláí dóibh agus fós hatú a múine, seo fós an tréimhse réamh-chumarsáide agus seans le lein an ceachta go bhfuil tréimhse chumarsáide ann, ná go minic an tréimhse réamh-chumarsáide a bhíonna going ná agus níos dathóid picúir de chalín ag snáb. Like, ní lóir é sin is gníomh íocht é ach tá sé neamhlór mar gníomh iar-chumarsáide. Agus tá áit agus tá tú sa léamh le grúpa agus tá grúpa eile dathú picúir go brá agus tá siad fós tá an smaointeoireacht ar siúl ach mar tréimhse iar-chumarsáide ranga ní lóir é. So dáin, há sé anna éfachtach, má úsáidan tú dáin, nó scéal, nó árán, nó rud éigent gur féidir leat an Teanga chur siar na páistí go bhfuil athrá ann. Agus seo ar an drá, bhí sé seo in séadán sí, luig den éigen séadán sí, tá sé anna bha chun an Severus agus an aontas dócha. Agus seo dáin is brálam a bheith ar an drá ná ríist á sé go brá a bheith ar PowerPoint ag bheith sé a gom istí go mo cheomar ranga. Mar má há dáin seochaá, beg tú inán, beg na páistí inán na nachanna agus na heisim lár seo a úsáid in aimsrí disfriúla. So mar hampla ar an drá. Is brálam bheith ar an drá nuair a bhíonn an lá go brá. Bím ag bailúis ligáin, bím ag déanamh ceisleán, bím ag rithis ag rás, ag lapadáil is ag snáb. Is brálam bheith ar an drá nuair a bhíonn an lá go brá. So bíonn sé sinna go, tá sé tanamhach, beidir go méid gad sí go. Agus an son, an ládar gan, tuigh ag páisteach agus deir siad, afúntóir, bhí mé ag an drá inné. Agus bhí mé ag bailúis ligáin.
agus bhí mé ann le mo bhamí, agus bhí mé ag lapadál, agus ní raibh tuála bithe going, agus dúirt mami ní nach féidirling dul ag lapadál ar éis nuair ag bín scéal mór maiilteach an son bín scéal níos mó ríiste an gé duine eile. Ach tá na heisiomláirí acu, an son tas nóid den éigen deile rá, ó bhún tóir beg mé ag dul go dtí an trá, beg mé ag dul ann le ma iad tréis scoile, agus beg mé ag déanamh Caisleán, agus beg mé ag bailúsligáin. So an son há tú ag cumasú an fáiste chun scéal a aintint. Agus bhí mar ag caint ní túisgas bhí si rá caiig tú na helementí a bhuaine dóibh, agus caiig tú na heisiomláirí, agus caiig tú an múna folasach a dhéanamh chun iad a cumasú. Agus an son, tá gan an cléan aintint isteach. Dúirt ma bhamí go mé míad ag dul go dtí an trá, go méid mé ag dul go dtí an trá. Nú nach méid, dúirt ma bhamí nach méid mé dul go dtí an trá mar tá ghlaíocht a goin nuair dhéigint. So tardíonn sé seo ana nádúrtha nuair a bhíon i rang níán. Agus nuair a há sé, agus an son ag deireanna caiiciise bheith mí sé dul i ró na scríonóireachta. So tá sníonn se le Teanga ó Bhéal, agus leithanaíonn sé an son go dtíon le hóireacht agus an scríonóireacht. Agus bheith bheith ag súil ag deireann tréimh se caiiciise, go mbeadh na páistí an úl scélín scríomhainn an nuacht in dheomh an chéadaín, bhí mé ag an trá, bhí mé ag bailúsligáin, agus tá Teanga go léir an son os cóir na báistí. Agus dar nó, so sin díreach an na template úsáidem. So tréimh se chumarsáide an son, há tú géirí an píos a nócht nuair dhéann tú nócht nó scéalaíocht leis níán, tá si de chumarsáid leat. Béidir gomach ceachtaine ar le a go an tréimh se chumarsáide, há pictiúr an sa agus tá tróracha an son, mar hampla dathigh an bocéad buí, dathigh an spád dearg. Now an téan rud míad ar an ceacht seo, bheith móla é ahrú agus an firm cheisteach úsáid. Agus má úsáidan tú an firm cheisteach á deise an báiste freigráthabhairt. Agus is gníomh chumarsáide an son é. Mar hampla, an gcuirthaigh tú dá buí ar an mocéad. Agus mar chóir, mar rang, is fi le rá chur míad dach buí ar an mocéad, nó ní choirigh mé dá buí ar an mocéad, nó péad is fi le chaní smó scóp gur féad le súgra leis agus go bhfuil an páise gníomhach agus a caint. An son ag leathanú a ríist, genú é seo th caiiciise agus bíon anachcuid ahrá a going i rang an íán tas a going, agus háid ag fiochantanéis ag aibhsú táid a fiocant ar fónóíocht agus fáíocht. Agus táid i ddíú tá fuam aibh se há. Agus beidir nach deispáing é seo ar dúis agus dhearthing an dáin a ríist agus dhearthing lo cai se bhaiste ganéis céhhéad bouta an bhfuil an fuam an glosin tú an fuam agus sais táid ag súgraig, táid gimmert leis, agus an sin tá si díirithe ar na focail agus ar an fuam agus ar an rithim agus mar sin de, agus beidir go nnéanning obair eile le laing an ceacht fónica chum má bunathir sin. So cén ábhar é seo an dóibh. Mata beidir? Yeah? So, bocéad, spád, spád. Bocéad, spád, spád, spád. Spád, bocéad, spád, spád. Bocéad, spád, spád. So, ha tú fécint ar cheol, ha tú fécint ar ríist an rud chomhtháite. Ha tú ag múna Teanga tríd na hábhar ar fad. Agus fiú tá, so tá seo chuid de léirú sa cheol. So solid os nóid siad ag léamh ceol, há siad ag léamh an rithim an sa. Now na hacmhaingi hagam is bocéad atá ann. So sa cheann sin ar an scoilán is bocéad. So níos táid ag féchantar an de lehan agus an de lehan agus an de chvéil ag deire focail. Bocéad, an glosin tú an difriocht an bhfuil éach a leile mar sin.
So háú géirí feasacht na báistí an Teanga, réamh, áiríocht, fónóíocht agus tagann sé seo le feasacht fónóíocht a cumáin nuair a thas le fécant céhéad siúla sa bhocail sin. Ganamh, céhéad siúla in ganamh. Cúrán, céhéad focail i gúrán agus mar sin de. Agus tagad míid inis, tá scoin go léir go míid ag fálam gus briúil i rihan lé agus an sin tá Uair Chomhtháite Shúgartha. Agus gomininic léimid Aistear an uair sin, ach in áíire Aistear se crat curriculum Shúgartha agus bíon fálam Shúgarach siúl i rihan lé fad. Uair Chomhtháite Shúgartha sin cadath siúla going mar bhúntóirí. Agus seo plán ana hain plí níl siad ag immert, níl sé immert siúlar fe gúra clíg, agus fiú de bhúntóirí ní ná, béidir go das nóid tú an sá 10 núman de planáil, béidir gur 5 núman de bheith ann, 3 núman de súgra, ag tús na bliana béidir gur 5 núman de bheith ann, 5 núman de glanna, 3 núman de bheith an san ag tús na bliana, agus béidir gur méid cúpla núman de measúnú, béidir gur méid scéal go míáil ar an trán uair dégant a ríist. Agus, so sin an uair, sin an struchtúr an Uair Chomhtháite. Agus tos ní míid bín 5 ceantar Shúgartha agus raníonn tú achfaní oscailte. Agus beag na páistí stúr na fálaman sa. So mar sin an tachtan seo tá an tráirsúla going am heomaranga, agus raníomar na achfaní seo blochanna, an Bunleibhéal is róldrámíocht an son le character beag. Agus alíonn achorsála Ballamór is róldrámíocht agus bíonn siad a gléas suas leis na capín gréin agus na spéaclaí gréin agus bíonn siad a duldaíon trá agus picnic agus mar sin de ganamh agus an son bíon isacá má siad a gimmert le ganamh in jobh beag an grúpa gimmert leis na bloc na marach, beag grúpa na bhfuileán a gimmert leis na Bunleibhéal, beag grúpa na Bartáin a gimmert leis an alíonn agus is brád páistín ar haisacó, cad é an plán a bhúntóir, ó ní mála, a bheith gimmert le ganamh, ach tá sa gam mar go méid gimmert leis na blochanna. Agus is an grúpa páiste céine a bhíon a god. Inis chuir den éigen ceistúir níos luútha cad míálar fáistí gomach ana chumasach sa Ghaeilge beidir goil tú i múna scoil Ghaeltachta. Beidir go grúpálaigh tú na páistí go háirithe tús na bliana de réir cumis. Agus béidir go méid an bhúntóir nó an achfing Teanga is stígad a cheamara don seisiún seo. Ag cumasú na páistí agus cinntiú go bhfuil Ghaeilge á leabhartacha. Inis le lein an Uair Chomhtháite Shúgartha ní héga míonn tú ag múine ach bíonn tú ag éascú fálam na báistí sé seo an tréimh sé iar-chumarsáide agus is 10 úsáide atá ann na páistí. Agus caithfidh an Teanga a bheith acu sular féidir le éon úsáid, caithfidh an táirseach a bheith baint amach. So tosníon an lá agus bíimiid ag pleanáil don sprí, agus chuirm an chlár in áirde, agus tá na páistí go léir tá siad ag léirú scileann na aisteachta agus a fécad ar an Cainteoir agus site gart agus tá béidir go léithing scéal. Agus inhéalaigh bhíonn scéal na fálathe mar a ríist tá an scéim litirthachta. An scéim litirthachta sa scoil ná an chlár luath-thumoideachta agus tá leabhar deasa an picnic ar an trá agus na fálathe mara agus is málam isce agus léig mé scéal. Ná bheadh an scéal cleachtathe go maithaigh na páistí bheith is 6 álaíomh mar chóirlam agus féin déanamh tagart an trá agus tá an isce chunas mar tháinig bhfuil sé floch cad mí ar an ganamh an féidir le ceisleán ganamh i dhéanamh le ganamh tirim ó nó cad dhéanamh míad na páistí bheith go gimmert le ganamh in jobh cad dhéanamh míad sa ganamh tirim so hatú 6 inúcha agus ag plé agus ag pleanáil. Inis in ní an bheoga béidir go léigh tú scéal nó béidir go darigh tú post-it don fáiste agus béidir go bhfuil isig an báiste ok nniuh haigh immert le blochanna agus deir tú leis an báiste ok taring pictúr cad é an plán cad dhéanamh tú le blochanna ná dhéanamh siad péród a dhéanamh siad ar an post-it ach dar leis an páiste is dóla bhfuil plán deantacha agus chuirigh siad isteach in na bóca
apóca agus iníog an imirt agus an glanna an son bíon measúnú agus bhéic siad ar an blean a ríist. Ní sin ní an bhóra faoi héarma trí bheadh díalann thuúgartha go. Agus gomininic bheadh plán déanta going agus rís chuirthing scafail ar fáil bheadh na focail thuas in áirde ar an bhalla agus tá plán an sá déantaigh den éigent inniu bhain chiaadín beag mé ag imirt le Lego. Agus tá pictúr an son pictúráling den plán agus pe rud a bheith á dhéanamh acu. Agus tuigeann siad gur an topic ná an trá agus go bhfuil tá tú géirí go mbeidh siad ag baint úsáide as an Teanga sa suagra. Uaireanta déanamh pleanáil ó Bhéal, uaireanta bíimi ag scríomh. Breathann sé ó lá go lá hascut má hitan fiacail den éigent amach sin deir leis an plean scríomha agus bíon péiscile tá sa gaibh. So seo tasníon an suagra, so bíon na hacfing ar fad pléite going, tá an Teanga acu, beidir go lipéidí agus seo grúpa inis tá siad ag an déanamh an Ballamór an rólimirt, agus bhíidir a ballú an stiff go léir ar dúis, agus an son bhíidir ag smaoinemh an ráid siad go dtí an trá, nó bhfuil siad chun dul thar leir, nó an méid picnic acu, nó an ráid siad go dtí an trá ar feadh tamil beag, so bhí an córá seo a dul ráig. Ní raibh gailing ar fad an úsáid acu, ach bhí an Teanga a múnach dóibh. Agus is tócha go gaithú ceiste chur an bhfuil sé sin magalóir. An bhfuil sé magalóir go bhfuil siad a bant úsáide as an Teanga a bhfuin mé dóibh. Agus tá sé magalóir go úsáidigh siad an Teanga. Agus ag deireann í an bhuair tá níos lúbéarla agus níos lúbéarla úsáide go. So an grúpa seo ag imirt fuair siad na boscaí blochanna iad hain, tá fuair siad na blochanna aimiide a ggóir an ganamh an san fuair blochanna gorama agus íon siad an far airge agus ó leid seo bhí sé ag grenúir mar bhí an éirim déanta going ribh na cásca, so bhí go raibh bosca mór le anmhethe ferma ann nach raibh agus ní raibh aon duine ag imirt leo, so bhí go seo haon seans níos going ha gachtain eile imirt an trá imrómídna be mína mar ferma mar aramóí agus be míad ag imirt leis na anmhethe ferma. Agus tá cían tú an pictúr comá caithigh córá agus idir go bháil a bheith hawn idir na páistí agus caithigh tú iad a comasú más muoíonn tú ar an Teanga a bheith le múna got fiúd an idir go bháil sin idir na páistí. An bhaid tú an mata ferma, cá chorig me é, tá na hanmhethe gomsa, an imróid tú lomsa, imróid me leat. No, imróid hawl an sin, ime sé imirt an trá, pérod siad a chur mianta inúil, tá siad a chur ceisnar a chéile, tá siad Arnas dúra ag na lení, sin an príomhrod, tá siad i gceannas ar an bhoghlaim iad hain an son. Hán canín seo ena go nóthach agus bhí na spéaclí gréinár an tamar fad agus chuirdís na spéaclí híos an son, le chun an gníomh éigent dhéanamh agus tá líon éigent, tá fála mar siúil. An bhfuil éon Teanga ar siúil an sin? Níl. Díreach an sin níl. Ach in dhéag son, chuig siad í cara agus chuir sí ceistearí an bhfuil sa zóra gutsa ní féadlam é seo oscailt. Now, anmeach na deisina úsáide ag páiste dá meach gníomh ar siúlacha agus iad site síos agus iad dathú pictúr de fáistí ar an drá. Ní bheith fálam mar siúl ach ní hé an cádaíocht nó an caighdeán chéana fálam san úsáid a seala bhíonn siad an Teanga. Is rud amháin Teanga álam ach seala bhíonn siad an Teanga agus táiste go bhfuil sé sealbhacha má chlosin tú é, há sé cosú leis an séirscuoin óireacht an caint a bhíon ar siúil le lein an Uair Chomhtháite, bíon is go má an bhfuil an Teanga acu, an bhfuil sé fálamtha acu nó an bhfuil sé sealbhatha acu. Agus seo suagra tá leid an sáigh obair le séthar agus dairigh leis agus bhí sé ina aulaí mar an son agus bhí telescópar a dhéanamh aige. Agus bhíoh tá buachlaí a caint an son in aice leis agus níl siad fiú sa grúpa suagartha chéana ach
chur buach leháin Simons an rud a bhí arsúla an le déile agus bhí rá Cathaoirlach go ó tá pizza dhéanamh gom. Pizza an rá nílis gom ach bhí fálam agus bhí Teanga arsúl, cad atá arsúl á dhéanamh go. Seo hí na páistí a bhí gimmert leis an ghanamh agus dtír siad orm isce a chur isteach ann. So sin an rud meánar Aistear nar hatú pleanáil ní gabhad ar gach rud a bheith réig. Níor chur mé isce isteach ann déan gan ó mar heastig go an goradíist go dúchach an aibe níos nach bhéta díist na ceisleán gan a bheith dhéanamh agus go goradíist ceistorm. Agus sin na hála agus an gurthaigh tú isce isteach sa gan a bhúntóir agus churig mé isce isteach sa gan agus mar sin agus bhí ar tógáil ceisleán an son agus amású leis ligán. Agus an son an ginn tú an mes mór mailteach an sá. Seo chunas mar bhíon mo heomar rang a gach lá. Bíon mes ú fásach ann agus bíon glór ú fásach ann ach bíon sprí mór mailteach ann. Ginn si is gráiste é sin bhfuil go gráiste agus bíon ard a hórdas na glúisteáin agus té sios le fána ach an sá ba bhád farantóireachta é an gráiste agus bhí na glúisteáin ar fad in orde agus bhí stiramán agus bhí teddy, bhí carc mór ag carc isce ag tacht amachchas an bharige agus bhí sé boga an bhád farantóireachta agus bhí sport mór mailteach agus bhí sa gomsa nár bhuain mé an folklór sin an tachtan ráis sin ach bhí sé múnta gom roimh na nullag agus bhí sa gom go raibh an teanga sin sealbhethe cá. Mar bhíidir an úsáid dúirt le amháin. I mean, cábhfuil íosa rá bí soccer bí ciúin in san stirrup. Ag fiú bhíidir Tarrington creidimhisteach ann. Agus seo páistí am ón gníomh agus ag fibréiteach. Seo híad na feimina go eistíonúir gomach ag na páistí a dul ráid tríd na scoile. Conas go nnéanamid é seo chúla mé rá. Conas. Jo mé sisúr. Cá bhfuil na sisúr, hí na sisúr áit éigent, ní rádar ar an telfi, siad sciúpaigh den éigent tels, gomlis den éigent tela, agus fiidir rá, cá bhfuil na sisúr, so fiidir dalar tóir sisúr ar dúis, sola bhétadís an rud a gheara, agus é brú amach cad a bhí le dénach. Agus an chalín seo, bhí fánarí an cola snáb a choirí agus dola snáb, agus bhí picnic á dhéanamh, agus tá mé cinnte an chalín ar dhéisgur chuirsí uachtar gréine ar gachtainna sa grúpa, nuair nach raibh mé féchant agus bíon lá go brá péis céile buach slidí agus an chalín ar cléan son mar ránig si leabhar a bhí ag an áis leis na hacfangaí, agus caiisi an tréimhse súgra ar fad i féchant agus i gléamh. Agus dul isteach a gluthe agus a tacht amachchas gluthe. Agus san lán rud ar fad dúirt an éigean déile, tá brela am a bham amárach an féidir am carta brela a scríomh dé. Agus chuidir go dtí an stáisiún scríóirtas a bheith spás ar leithe gom sa seamar ranga sampla beag dehan san stáisiún scríóireachta agus bheith samplaí agus templéidí de cuairtaí brela agus comáil sin scafal den Teanga do bham brela hánaráit agus fedíist Hatú cothú fán scríóireachta le lein an Uair Chomhtháite Shúgartha seo is slí ina bhfuil na páistí ástúr a mar dúirt mar in níos luúthe nuair a hagann sé an báist agus go daíonúthe bhfuil cad gom donna scríomh sin an spruc a hágain an féad. Agus seo sais rud le go gentas an drá agus go minic i níag an seisiún chur an pictúr in áide agus bíon plé going meallar an pictúr agus a ríist is sais cleachta ana bhathé mar bíon is agat an bhfuil an Teanga rólas gáinú nachhfuil cad a thsúil an sa cad nachhfuil rólas agat cad is féidir le a bhna dóibh onas go méid sé a cád an chéad seisiún eile. Agus cnic mé an sá sin a bhosca briscí agus on den éigeanté seo mála agus cíam gur pistachio cnóna háistí gán an clúdach an bhléascar na pistachios agus gachsáis rud agus bhí sé fiidir ana hóga gur thugadidir an rud seisteach. Agus an son an chuid is tachtaí an glanna agus der gachtais mthórling gur raibh míle maith go a bhún tóir bhún tú dom a fáist chunas glanna. nó ní dhéanann si éis bhile ní dólam.
A churann siad gachrod tá áit do gachrod sa seamaranga agus bíon gachrod curtha thneis san áit ceart agus churann tú na hacmhaí dóibh agus bíon siad neamh splách sa bhlam. Agus tá na daoine seo ag glanna suas an ganamh an son agus na chalíní seo brál ó bheith sartáil agus chuir na rudaí díreach thneis agus beidir go bhfuil lipéidí agat agus in gáis dóibh féin. Tá siad ag meteáil, tá siad a chur na lipéidí ar an rád a chur an focail colas náva ar an golas náva, chur an focail spéachlí gréine ar na spéachlí gréine, mar tá sé go deasnéad a sin an slí a bhí sé an múntóir agus gachrod ina áit agus gachrod díreach i gceart. Agus tá mé sé seasamh an sachan jobh tá anna díistí go mo cheamra, ní bheith aons dúirt me tá Uair Chomhtháite Siúla láran le, ó ja, cúla mé meálar an rud seo, Uair Chomhtháite, ó ja, nábí bórtha deirich na pástíle Cathaoirlach déanamh, nábí just chur ceistartha, agus rihan siad an rud ar fad, tá siad an Iomlán tréáilta faoin drá seo. So an son an plé ina dhéag, tá siad á gachrod go deascláán, há na pástíí site síos, agus bíon plé go in dhéag, agus deir na pástíí deirich mé beidir cá raibh tuig immert, bhí mé gimmert, leis an nGaeilge agus an joke mór a háig na íon mhór ná bhí mé gimmert sa ganamh. Deir siad é sin, so bíon tú gimmert leis an réamh-ócail agus bíon siad rá, ó no, ní raibh mé gimmert sa ganamh, ní féidir le dolisteach sa trádra, agus bíon sa súgra a gut an sin lo chuma agus a mórach beg mé ag gimmert leis na blochanna. So tá is deire leis an rud ar fad agus is brál an or bhíon plan a cá. Agus an son há measúnú mar chuid de críoch an ceachta an son. Agus a ríist má féchan tú ar na thuirla sí le haig planáil agus ola bhú, tá siad scuite i nárag an sa na cinálacha stratéisi measúnatha going. So an ceann úsáid an gomininic ná an díal an thúgartha, agus is 6 ponin é sin chláiríonn tú an rud. Ach an eisiom lár is fearlam ná an ceann seo a PMI, a plus, minus and interesting. Agus na heisiom láirí úsáid míad ná hahan sé lom nuaire, níor hahan sé lom nuaire, agus an rud nua a dálam mé ná. So beidir bhfuil in éhí páiste agus dúirt sé hahan sé lom nuair a bhí mé gimmert leis an ganamh, níor hahan sé lom nuair a chur de léig an ganamh fós san éir agus go raibh smút in san éir agus bhí mesmór mailteach. Ach an rud nua a dálam mé ná má churann tú an amorca isce isteach sa ganamh ní féidir le ceisleán ganamh a dhéanamh. So tá an ólaíocht arsúil, tá teanga an son bhímar sa clós ní agus tháinig páiste níos cuaing agus dúirt sí ó bhróig an duine sin mé agus has a got bíon restorative practice arsúla going sa scoil agus deirta ó ráid cá tú rá leis páiste agus chuisí suas dúirt sí níor hahan sé lom nuair a bhróig tú mé. Agus bhí deise an báiste san iar-agart agus rá ó tá brónarm. Agus bín deire leis, so níor bhéon léana bháladí tuis mthóir ná rud mar sin ach tá tú i ggéirí cumasú na báistí agus géirí de spreige chun Ghaeilge labhairt agus na heisiom láirí a bhónan tú istigad a Heomlán agus na feimime na Teanga tá síúd go méid siad ináí de úsáid i ggóthaigh eile agus sin an spruch a hágaing. Go méid siad an úlíonn de úsáid i ggóthaigh eile. Ráid leis an measúnú an son, nóta le pictúr se a mapáil chun cappa, so ríist má haní an bheag agat beidir ag an deire féic siad ar an plan a bhí aá, agus beidir iad féinna gimmert le bricí, bhfuil deirthaigh le gur bééis sin a háir an pictúr ach ar clítú leis an plan nuair dhéon tú rud eile. Nó beidir go dhéanamh siad pictúr nó a ríist beidir go neirthaigh siad leat ó Bhéal. Gríon grafise riamh agus a ríist na Green Grafna sin bheidí sin orda go minií an ceachta uaireanta. Ní úsáidam an stratéis céanna nó uaireanta hasagót bíon tú ag grásní an clí nó an snáhan ag gasaléanta agus caiith tú i dhéanamh níos gire agus téan tú leis an trothaócha tí go rang na íán. Agus taispántas ó scóir an ranga is cógáil é seo nuair heasan bit a grúpa páiste ó scóir an ranga agus deir siad ó fiach cad a rinne mé hí den éigeanta ag obair le acrosáil agus rudí agus dhéon si masúcháin an tairigh. Ná níor chúla mis riomh mé ar bhas a dé si go háling agus
Íon si maisiúcháin an todhraigh agus bhí si anna hásta. Caitheann a bhuain mé an focail maisiúcháin, caitheann a ghabhlaim sin maisiúcháin roimh na nullag. Agus níos tá si ag déanamh maisiúcháin an todhraigh. So tá si an teanga sin sealbhathe cé, agus tá si úsáid i ggóthés eile. Agus a ríist Anaheim plí an Uair Chomhtháite Shúgartha, bíon pleanáil, bíon sugra, bíon glanna, agus bíon an measúnú. Agus a ríist, dhearann tú an plean seo i brethir an ggóthés féin, le tá rang 10 gom sa mbliana trúras fithe, an nóraigh bhí trocha gom, an 6 rang a bheith anamh riamhar agus gníomhach agus bheith beidir gáúmant an pleanáil agus an raimid ag sprí go dtí deireanna bliana a rís go ráidir tréáilta. Breathann sér de chóthés agus ó rang go rang agus so an son ina dhéag son bíon chumarsáide going leis-mothirí, beidir rih na cásca íon mé an sicín beag buí thoise go húntaach struchtúr má dhearann tú de cecht ar scéal nó bíon féidireachtaí drámaíochta ann comá nó topic éigent mar sin. Agus bíon tuismothirí ar an ólas míal ar an Teanga bhna míad uaireanta chur an Teanga a bháile anas go bhfuil na tuismothirí a fálam agus a cumasú na páistí comá Somála. Agus an son leithníonn tú an son nuair an Teanga cá fálamtha nó sealbhatha beidir go leithnóid tú sa tréimhsí iar-chumarsáide há tú a fécintar an litirthacht agus a fécintar an léthóireacht agus an son just me cúpla focail míal ar pleanáil ar bheann scoile agus ghlaigh mé le ceistir bé maithá ceistir be guibh. Ag pleanáil mar ar bheann scoile. Is ó chun rud is tochtaína an forbairt chu miú leúnach atásúla going inis agus ólas a roinnt feimse an idircaint nuair haimiid a ggóil caí mó an san nó i cheardlann éigent agus táimiid a plé lena chéile. Tá sé ana hefar a bheith búla le múntóirí agus bheith fálamóna chéile agus is forbairt gar miú lé sin agus tá ana chuid ólas sa seamar seo agus i measc bail fórna agus tá sé ana luachfar an táma chahabh i damta chéile agus ag fálamóna chéile. Agus achfaní, is socha caiitú achfaní a bheith agat iad a scoil, tá na achfaní a gomsa le ní cain le mó hosnig mé ar scoil agus uaireanta, ihinn siad an legón na bricí agus caiitú rudí nua chinach a is a ríist ach ní gágamach sé ró chostasach agus tú atás nu amach. Ach fingí déhanana is tócha nuair a haimiid a cumasú Teanga, tá sé ana háach amach an scafail sin go háirithe is scoil Gaeltachta. Caithe tú cinn tú nach bhfuil é góra dhéanamh ar na páistí a há dógant le Ghaeilge in Ghaeilge amháin go háirithe Somála agus go bhfuil an scafail sin ann dóibh agus gur féad le é a bhainistú is slí go bhfuil gach páiste ag forbairt agus ag fálam le laing an Uair Chomhtháite seo. Agus deir mé rud ag ar chlár forbartha bethe Teanga nuair a dilimar in dhéag na pandéma cosúla gachtainna dócha bhí áthasóring a chéile dhéiscint ach a chéar an dan tháinig lágfisnach ana bhóráing nuair a cnicimar na bearnaí sa litirthacht agus na bearnaí sa Teanga. Ní raibh sé cá. Agus mar iarn bhíos a going go mecóring rud éigent nua dhéanamh ní raibh na stratéisí a bhíoch in úsáid a going maithaghaithint, ní ráidir éfachtach agus loragí mar cóirla agus iar-chumarsáide agus a bhfuile Gaeilgeachas chuirsiad ar an móthar carting agus táimiid faoi láthair ag leanúnt bethe Teanga is chlár é seo do scoileanna agus do fórna scoile má chéann tú fáib nó má a hníonn tú lúbar lár há sé struchtúrtha, há sé céimnathe agus tugann sé sais fóram don bhuireann a go dúramí a chur anúil agus go dtiocadh sibh ar phlean le chéile mar iarn aontathe ag doraig agus má ha saime géin duine rud is fi le leart le tóí an san ar cúlan tomra. Dúireach mé ar an ceannaireacht agus nála a gúnsí heisceach dúla. Ceannaireacht roiinte le leine pandéma formar go raibh na cuid gilnar ag bail fórna go háirithe na dtíine bhí imón
na technoliaachta agus ag múna de bhúntóirí agus ágamasú conas an technoliacht agus rudí ar lína úsáid. A rís forbert garmiú leanún ach tá sé ana hácht agus bhí sé anta mar héama ach fin Teanga na Fórda a ríist péad gur féad le dhéanamh conéis sin Ábhartha an Luath-óige Iomlán an bhéal chur siar go dtí ar a laid rang a héan tá sé sin ana háchtach há tú géirí curriculum amháin a dhéanamh a bhuna agus caithfidh an fáiste maistrucht a bhaint amach I Teanga amháin. Solar féidir lona scileanna a rhascar agus muna manigh siad maistrucht sa litirthacht sa Teanga ó Bhéal sa léthireacht I Teanga amháin beidh sin níos dachar ortha. Agus is ábharfacnamh é sin. An rud dhéanamid a scoil goinge tas na bon rangana chun na bearnaí a líana há rangana beag a going. Taigh fálamh tagann sé isteach is a scoiling amháin, tíóil na madna, búlamíd le chéile gach madan les mó sa chlós, fálamíon gach rang árán amháin agus canamí dé le chéile agus teanmid cúpla rud eile. Siúpanna de géad os feachtas mór é seo má cloismíad iad Másbrook ann go leróisi Ábhartha Iomlán fáin siad de géad sa chlós agus an son gachíine bín an siúpa ar oscailt do ranganna níán inis agus is féidir le rudí a cheannach leis na tegéid an son agus tá siad ana hóga lei sin agus rís hatú a móna luach caithfidh tú na feimine caiith siad rud éigeanta cheannach an bhfuil an féidirm tá sé seo ag tastáúam an bhfuil go leor agat, níl go leor agam, céhíte eile tábhairs, tá tríthe eile uam sa caiith tú sin ar fád a bhún ar dúis agus is sa tréimh se réamh-chumarsáide nuair chéann tú an siúpa sa chlós agus tá an maintear an ceathrú bhliain haar neis cuaing an son ar haíbre agus háisiid san mar chiúpadóirí agus tréáil an tuiad agus chun siad Cainteoir. Agus is tócha sin a bhfuil tá mí tréis ana chuid takeíocht a gáilt ó agríochtaí áirithe agus tá an scéim teangatí a going ar scoil a chabhraíonn agus cumasíonn tuismothirí a há dógant a dailigh le Ghaeilge is baile seirbhísí é dúngar bháin in aice leis an Ghaeltacht agus hátáling bhfuil ana chuid takeíochtaí ar fáil dúing agus a ríist ábharfacnamh an Luath-óige Iomlán ar feadh gábhlíonna agus an sprí agus an spórt agus tá job únta go dhéanamh ag gach ile múntóir níán agus bíoh misneach a gcuibh agus molamdíomh é ar phríal Mas míon le héanana leirtlam ná ceistir be gcuibh tá mé an sáthar feith tamlín agus tá an príomhide agus mo chólaí an sá comá má há ceiste gcuibh oring gur míle má gcuibh. Tám cinnte go néontóigh sibh longar be sin sáchar láthair déanta ag déan an sin. Anna chuid pointí tábhaach lúte ché agus clútaí tú anna chuid ó Thumoideachas go dtí cuasaí Aistear, mar a dúirt sin níor hála an dul chun cínatá déanta ché tharíthe chuna go mar go léir an méid pleanáil an pleanáil dain a bhí déanta ché rih ré. Níl anna chuid ama fág againn ach tám cinnte gur féidirlinn ceisnú go gur féidirlinn ghlacail dó. An dó go mé sin Good Jen. Ceis mar tá cad a bhulfá tuairt faoi Aistear is múntóir ní an beagbé agus tá múna in níán le sé bliana agus thar na blianta bhain stríal as mórchuid ruí le Aistear ach túair a bhí gom ná gur raibh sé ag spreag an bhéarlas na páistí nuair thosnaíonn tú é róluas a bblion nadidir meocht túair agat faoi. Is tócha breathann sé ó rang go rang agus ó chóhéics go chóhéics. Is dócha gur táid sa Ghaeltacht is a limnach a táid agus is beag páiste bhecha techt chuing le Ghaeilge sa bhile. Tá an siomh céan a going in úngar bháin á tríchéad páisteán agus thá rang ní an bheag agus gá rang in ní an bhúra agus déanaí siad Aistear ón tús. Is tócha ní hálíonn sé tharíthe. Úsáidann siad an Teanga háá, go dtí go méid an Teanga, go dtí go méid an Ghaeilge aá.
So is tócha mar scoil caithfidh tú tacht réiteach tú hain. Má sé an sprócaigh dearní ná an bhóra bhfuil si cumasach agus inúil agus bheithanúil na heisiam láirí sin na úsáid I ggóthaigh eile, sin an spróca hágat. So há tú fécintear, há tú an son, há ní an bheag agat, an chiad tachtain, há béirlir siúlacha, ach sé an spróca hágat go méid siad ag fágáil ní an bhóra líofa. Agus tá sé dachar pléile sin mar bhúntóir, agus tá sé, ach nuair a hosnig mé mé héin, dhéon mé an cuasa seachtainna Aistear faoi gó. Agus an sanna chuig mé agus dhéon mé cóp de sprúcanna, na sprúcanna ar fád a bhí curriculum na bonscoile. Agus nuair a bhí sé ar siúl, daibh sig mé na sprúcanna de réir mar a cnic mé iad le laing an súgra, agus bhí gach ile sprúc Teanga, agus sprúcan curriculum bantamach faoi téirme dó. Tógann sé tamil tacht ar cleachtas cuimseach ach má háint an múna dílis agus an fálam dílis ar siúla agat. Há tú is muoine bhar, béad go os nóid tú, béad go méid siad a gimmert ar feadh cuaigdeag númant. Is tócha is cinna fórna an féidir leat ghlacha go méid an páiste ag bantúsáid as a tangacha ar fad don cuaigdeag númant sin. Nú an sin óid tú go dtí fethe númant agus is sais cinna go gatha si bheith dhéanamh mar scoil. Dhéana marna an cinna tá siad líofa faoi dhearann in an mór. Tá siad líofa agus níl na faibanna chéana sa litreachta tá siad cumasach agus inúil ag deir an tréimhse. An bhreagraíonn sé sin de ceist? Duine ceapam mar bhúntóir tá an Thumoideachas Iomlán go raibh a héan agus is tócha nuair chluisim se an Bhéal agus nuair nach scoiltear lo, nuair bhí míad ag mullen na Ghaeilge ag ngach éon chuid eile den lá, is dachar lom sa chlacha scoile leis na páistí a bheith ag leabhart an Bhéal. Nadidir dámbeach stáisiún na bháin ann agus na páistí ar fad ag súgar leis na rudaí chéana agus meach an Teanga sin múnta ach má tá cuaig stáisiúna gom sa seomra ranga agus gan Ghaeilge ag aon duine is Bhéal a bheith go mór dreis sa seomra ranga. Agus ní hinne tá I mintin, is deacrachtaí teangana tá ann agus cad leis gan lech is policy scoile agus níor swinníos mar sin. Agus is próses Teanga álam. Agus uanta há sé dachar sí leis an próses sin agus fécant cad. Agus is tócha nuair a bhí mé tosnú bhí níor hostig mé le cuaig grúpa. Agus hostig mé le beirt duine fásta eile mo cheomra. Agus hosnig mé le béad go raibh grúpa bháin go raibh rud ag an dúnta aá cosú le béad go raibh bingo áimart aá rud I bhí cleachta agus cleachta going. So béad bhanistigh mé slí gur raibh mise go raibh mé ag fálam agus go raibh mé tacht ar an cleachtas is fear hána blianta is próse ach an félam ceiste chu an míon séir immert ar siúl sa seomra. Bhíon, agus cén Teanga bhín in úsáideá. Ar ríist is an Ghaeilge bhain súlas go núsáidí an Ghaeilge atá có ach nadidir ceist is tócha bheoh gom ná an súgra struchtúrtha beidir an meocht sé sin níos arúnaí das na níáin agus an Teanga a bhúna go folasach dat na rudí atá díochó sa gcóramach seachas más súgra nachfuil struchtúr ann gur féidir nadidir feim go bhilintí ar an méile I gcónaí. Ach cha mé féchantar go fadtréimhseach sin a ghlacha bhuait agus gan a bheith féchant ar na tuirthaí go gearr réimhseach I lár an cheachta, tuigh feabhsartha is tócha. Anna bhá agus bhí mar Cainteoir féin más bhíon le teacht chuig na scoile ar cuairt lena dhéiscint I rang na níon an mór art núna I rang hildenú sna níon an bheag a bhah anna áilte rót má hasíonn sé dhéiscint I gleachtas.